W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď z wami. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi osadni, niektóre dny mają mnohe woznamy, albo niektóre daty, chcemy tak powiedzieć, kaž džentyši datum 9.11. Dżens muli wspominać na to, że był 1918 kejżorstwo odstronione. Dżens na każdy pad mamy sobu do paczerja zać, że był 1938 na tym dniu wielka rozba naczyniona Żydom, że były żydowskie temple, żydowskie modlerskie domy tu w niemskiej zapuszczone. Dżens rady na to się dopominamy, że jest nam dariło 9.11.1980, że mamy nowy system polityczny, który je nam też dżensa z wielkiej pomocą za nasze skutkowanie we świecie. Cyrkwinsce pak dżensa wspominamy na to, że je tutun dzień 9.11 postajeny za wspominanie na poswieczenski dzień Lateranskiej Bazyliki w Romie, po takim jednej ze 4 bamszowskich cyrkwi. My opominamy się, ladamy roczom, szo dobieramy jemu naszemu kniezy, a prosimy, żeby on nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam za sobie zrzeszył, myslo, ryszo, jednego, a dobro za nich. Moja wina, moja wielka wina. Dohoda proszę, zbożną stajną knieżną Marię, všich angelów a świętych, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bogu. Smij so nad nami, wszechmocny a miłościwy Boże, a spuszczuj się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smij so. Chryste, smij so. Knieże, smij so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny Boże, Ty se chcesz, żeby Twój lud cyrkę rykał. Daj, żeby lud Twój imię zgromadzone Tebie czeszczył a lubował a posłuchał.
a pod Twoim nawodom do niebieskiego zboża dujszu. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Słyszmy czytanie z knihy Ezechiel. Muž, kotryż mnie przełodzieše, dojedzie mnie do przetale templa, ale woda żurleše so ze spody proa światnicy na wukot. Przetoż prydnia strona templa by usmierjena na wukot, a woda żurleše so ze spody prawie sczynie światnicy jużnie od wotarja. A on wiedzieše mnie przez severnie wrota won, a dojedzie mnie wonka wokoło k wonkownym wrotam, kotrež du na wukot, ale woda żurleše so tu z prawie sczyny światnicy jużnie od wotarja. A on rekne ke mni, dale woda čeče na wukodne hona, dale ke Arabie, a wuliwa so do morja, a gdyż ona tam dobieži, ustrowi so jeho woda. Te šitke živjata, s kotrymi so tam roji, dalokož ta reka dočeče, ostanu žive. Tam budžia tež mnoho ryby, přetož dalokož ta voda dobieži, tam so šitko ustrowi. A na brjoho maje tute reki maja rosć, po obie maje boko maje sadove štomy všelakého rázu, kotrych listčo ženje nezviadne, kotrych płody so ženje neučerpajú. Każdy miesiąc budžia one nowe rodzić, przetoż ich woda przykadza ze światniszcza. Ich płody budžia służyć jako cyroba, a ich łopiena jako lekarstwo. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z prvního lista svätého apoštola Pavla Korinčanom. Bratia sotry, vyšte Boží tvár. Po Boží milosti mi date, som jako rozumný tvarc základ položil, a druhý na ním tvári. Kujže hľadaj, kak dále tvári, že to inajší základ nemôže nikto položiť, chyba tun, kiž je položené, a tun základ je Jezus Kristus. Hač nevešte, zošte tempel Boží a zo duch Boží we vás bywa, jeli zo pak nikto tempel Boží zničí, zahubí jeho Bóg.
že tož tempel Boží je sjaty, a tunšće vy. Slyšeli jste Boží slovo. Halleluja, halleluja. Tak rieči kniez náš Boh, som tu ten dom uzvolil a posvedčil, zoby tam na przeco moje mieno było. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Janu. Bližachu so židovské jutry, a Jezus wotenže hore do Jeruzalema, a nańdzie ludzi, kiż w templu woły a woce a hobie przedawachu, a sedzo peneze miniachu. A zčinivši se z powiazu švikadło, wuna všich z templa, tež woce a woły. A penezariam rozsypa peneze, a spowrocza blida, a hobieram rekne, znoszcze to won. Nie činče z domu mojego woca kupnicu. Tu dopomnichu se jeho wučomnice, zo je napisane horliwość za twój dom miežerie. Židža pak reknechu jemu, z kajkim znameniem dopokazaš nam, zo smieš tole činič. Jezus odmówi im a rekne, sportohajče tunle tempel a zacitne jo natvarju. A reknechu Židža, 6 a 40 let so tunle tempel tvarili, a ty jon zacitne stajiš? Wunšak rečeše wo templu swojego čiva. Gdyż potom z mrtwych stane, dopomnichu se jeho wučomnice zoje to praju, a wierjachu pismu a słowu, kotrež bie Jezus praju. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi srdcowe kniezu, lubi wasadni. Gdyż my kermuszu świecimy, to my się nie czynimy żadne myśli o tym, jak je ke kermuszy dojszło. Więc sama kermusza nam dosaha. Kermusze znajemy jako cyrkwinski, a jako zjawny swiedzień. To by też w starodawnych czasach hižo tak. Ze starozakonskiej knihy Makabejów wyczytamy, że hižo za żydowski czas so na poswięcenie wiestych miestniów w sobie pokaza. A za z tym so w osobity swiedzień związa, wuhotowa. Liturgia raje po takim na takim dniu w osobitą rolu, a ważne je też zetkanie ze znatymi. Kermusza ma po takim jedną wiestu formu, zwonkonie, a ma też jeden zakład. Chrześcijańskie kermusze mają stajnie nekak zwisk
z poswiecenskim dniom Lateranskiej Bazyliki, kotryż cyrkej dżęca swieci, a to jako wysoki swiedzin we wszystkich katolskich cyrkwach świata. Każdoletnie to tak 9.1. je. Lietca to bole nawiadome bieremy, dokiż je niedziela. A niedzielu są najbole większe liczby zetkamy Bożym mši. Wysoki swiedzin przez letną niedzielu przesaha. Tuż on, tu dżęsniejszu, po liczeniu by ona to była, 22 przez letną niedzielu tak rec wustorči. Tuta niedziela upadnie. Tohodla śpiewamy dżęca też kirlusz o cyrkwi, w Jezusu Chrystusu, a nic o śmierci, kaž by to po tekstach 22 przez letnej niedziele naredzie było. Tohodla dżęca na poswiecenie tej lateranskiej bazyliki wspominamy, kiż tam daleko w Romie stoi. Dokiż je ona wona ze 4 romskich bamszowskich cyrkwiów. Připodla prajene na tamne so tež pokaza v bio cyrkvinského leta. Stane so dopominače 5. august, Santa Maria Maggiore, najväčšia cyrkev Mariánska Roma, ta so 5. augusta sviečí. A tež tamne dve, na te so spomína tež liturgisce. Čeho dla so net Lateránska bazilika do središča staja prines ježo menoval, dokež je ona po jej titulu Mač a woła wszystkich cyrkwi Roma a świata. A tak so jej praj, dokiż je ona poprawna cyrkwi Bamsza. Ważna je ona też tohodla, dokiż przy niej odmiechu so 5 ekumenickich konciliów. A koncile są przeco byli nešto, štož całą cyrkwi zajmuje, štož jej da nowe nastrok, aber nowe postajenia, kiż za wszystkich płacza. Sana prajcze, myślach, że je Petrowa cyrkew w Romie wona cyrkew. Gdyż je bo Bamszu rycz, gdzie so to najhustszyszo we związku z niej stanie. Tam Bamsz kemsze świeci, a ludzi przyjmuje, a przy niej ma też swoje bydlenie. Hej, tak to je, hiże wiele lat, ale Bamszowskie bydlenie bije z czasa kieżera Konstantina, po takim 3 lat stotk, na Lateranie. Potom pozdzišo we Viterbo, na Avignonie, na romskim Quironalu, a hakle z leta 1870 we Watykanie. Tyż dżęca jeszcze je Lateran oficjalny sydło Bamsza. Jako romski biskop ma on tam swój zariad, ten wiedzie za niego tam jeden kardynal. W Lateranskim palascie Bamsz sam dawno hiże nie bydli, ani nie dziewa. Wiacere rumnosće toho palasta w Lateranie są jako muzei zjawnie przystupne. W jednej takiej rumnosći, jedne wielkie, szerokie blido, na tym stoi jedne jara ważne pismo, tam minuty podpisa so 1929 zrečenje między Italskiej a Watykanom, kotryż je zakład za ten stat Watykan, kotryż jako taki znajemy. My po takim świadczymy Kermuszu. Ka możesz Kermuszu rozumieć? Po všem tym, što je zakład ze starego zakonia, z tym, što je nastupa rolu Bamsza, a Kermuszu możesz troszkę też tak zrozumieć, że je to ten kcienski dzień jednej cyrkwy. Gdyż stajemy przy kowaniu, przy rowie, a czego je so dorowa dało, gaszcz steje w rowie. Potom używa duchowny kadnik, a kadżo prawi on, twoje ciało biesze tempel Boży. To myśmy przez kciencu, kaž je też cyrkej tempel Bożu, przez poswięcenie. Bo menujce bere bydlenie w nas, to dla so pracujemy, żebyśmy odpowiedowali Jemu, żebyśmy z naszym żywieniem obswiecowali Chrystusa. Tak to też cyrkej czyni. To dla maja cyrkwie są osobity raz
Tohodla mają cyrkwie swoje osobite ugotowanie, tohodla rycza cyrkwie przeszorz, to jest w nich je, o nim naszym kniezom. Dokeż cyrkwi je bydlenie Boha na zemi, bydlenie między nami, tempel, kajśmy słyszeli, dżens też w czytaniu. A tutun tempel mamy się czeszczyć, mamy się ważyć, mamy się o to starać, żeby on czestny był, staramy się o siebie, każdy sam za siebie, to czynimy, ladają albo dziwają na Boże kaznie, a my ladamy też, żeby te twary, które cyrkę mianujemy, równie tak odpowiadali tomu, što jest jako nadawk maja, żeby świadczenie dawali o nim naszym kniezu. Niech on, kiedy do nas to się zapołożył, nam to wszystko dowierzył, też dopomha k tomu, żebyśmy odpowiadali słowu a postajeniu przez to k czyńcu. Niech on żonuje nasze prace, nasz Bóg. Amen. Credo in unum Deum. Modlimy się k Jezusie Chrystusie, któryś nas do swojej cyrkwy powołał. Napiel naszego świętego Ojca Lea ze swoim duchom, żeby cyrkiew po Twojej woli nawodział. Prosimy Cię, Usłysz nas. Niech domy Boże we wszystkich krajach ludzi na ich uzwolenie dopominają. prosimy Cię, Usłysz nas. Daruj świętej Eucharystii czystnym nową nadzieję, a zrudnym swoją radość. prosimy Cię, Usłysz nas. Niech nasze żywienie Twoją miłość trochu odpyszczuje, kotru sy nam k księdze darił. prosimy Cię, Usłysz nas. Knieży Jezusa, usłysz nas, gdyżśmy na tym miejscu zgromadzeni. Tobie budziak a chwała wieki na wieki. Amen.
Modlmy so. Knieże Bożo, przyjmij oprowane dary, daj nam nazornić moc świętych sakramentów, a usłyszeć ich, kotci so tu modla. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczyn stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego mocny, wieczny Bożo. Ty udzielesz nam tu tym domie modlitwy swoją miłość, a wsie dobroty. Ty se z nas twarisz tempel Ducha Świętego, kiż so odwyższuje żywieniu wierywy. We widziomnym twarie poznawamy obraz Twojej cyrkwie, kotruż Sy za niewiastu swojego Syna wyzwolił. Tu poswieczujesz ju dzień wote dnia, do nich nie przywozmiesz ju naszą Maczę z nieliczomnej syłu swoich dzieci, do swojej krasności. Toho dla sławimy Cię ze wszemi świętymi a angelemi, bez końca wyskają. Woprawdzie święty su Knieże, żułoszy je świętości, to dla Cię prosimy. Pospytu te daraj z rostu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpieniu wuda za wun chlieb, dżakowaše so, wamaše a poda jun swoim wuczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swoim wučomnikam prajo. Zmicze a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mnoich przelata k odawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wodczene Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, prosimy zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj Knieże na swoją cyrkej, po všej zemi rozbrojenú a wudospełniu jube lubości. Hromadźe z naszym Pamżom Leom, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwom.
Spomnij też o našich bratrov a na naše sotry, kociž sú umreli v nádžihi zo zroha stanu a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smij so nad nami všetkými prosomyče, spošť nám viečne živenie. Ze zbožnej Boha Rodičelku, kniežnu Mariu, ze sviatymi apoštolami a všemi sviatymi, kociž so či ze všech vekov spodobajú. Zobych my Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Boże Wszechomocny w uczce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, idź se w niebesa, święto Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebu tak na ziemi, wszelki nasz daj nam dżes, podaj nam nasze winy, jako my wyszłamy swoim winam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas k nieżywotu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobych my w otrycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przekoisz Twoje królestwo, a moc, a kasność na wieki. Amen. Knieže Jezuso, svojim apoštolam se praju, pokoj vam zaostajam, svoj pokoj vam davam. Prosimy Cię, nie leda na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwy, daje po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj kniezom, bądź stajnie z wami. Leče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta.
Modlmy so. Bożo, Ty chcesz, żeby Twoja córka na ziemi była obraz niebieskiego Jeruzalema. Przez tuto świętą hostčinu zczyńcy z nas tempel swojej miłości, a daj nam dość tam, gdzieś knieży swojej krasności, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazy wieniam. Nyszpo w Kroszczycach, dżęcowe dwiemaj, wuhotuje Bractwo Świętego Boszczana. Rożoc modli się tu we Farskiej Cyrkwi od ponedźel do piatka 18:30. W Horkach modli się dżęca przy Kopolanku Johanu Szyrcec, rożoc w 17 godzinach. W Woklecach je rożoc utoro 18 a czwartk 17:30. W Klosztorskiej Cyrkwi niedzielu dwiemaj utoro 18:30, sredu rano 8 piatk 18 godzin. Dżęc za tydzień je kolekta za diasporu postajena. Wutrome zapłać bo prajmy za szczywace dary, za ponowienie okno Ciwonie je so na nieszpore preno jedna to nazbierało 1160 euro a 16 centów. Za wasadu junu 100 euro, za Farską Cyrkę junu 50 euro je so dało. Zbierka na Kermuši z patronatnym swiedzieniem a na patronatnym swiedzieniu za Farską Cyrkę wuniesie 1758 euro a 48 centów. Na Świętego Mircina są dzieci przeproszone na raczko a lampionowe cza. W klosztrze zetkaja so dzieci przed cyrkwią 17 godzin cicci, w Kroszczycach we cyrkwi 17 godzin. Senioriowe wikarii zetkaja so utoro rano we 8 w cyrkwi. Tam się so snedajn, a potem pokaza so film o jubilejnym czahu. Kemście w Dobrošicach są sredu 18 godzin, w Woklecach czwartku 18 godzin. Prinowo-prowincka wuczba je sredu w Woklecach a w Kroszczycach. Wszystkie kemście są w Kroszczycach sredu 15 godzin. Cicha modlitwa przed Najswiętszym je czwartk 18:15 w klosztrze. Domowe obstarania są piątdopo w Horkach a w Kroszczycach. Szuleriów 9-letników przeproszujemy na firmowanski przychod. W Kroszczycach 27 novembra, tak też 4 a 1 decembra, stajne 19 do 20 godzin na farę. Na wikarii stajne dzień przed, 26 novembra, tak też 3 a 10 decembra, 18 godzin niemska skupina, 19 godzin serbska skupina. Kruszki żbietu zetka so 18:19 godzin k przychodzie hodonych pakcików na farę. Dzieci, kotci siedzą w Kroszczycach na Bartoszycu hodony rusoburacz, przeproszujemy aż do sredy 19:1 so do listczyny zapisać. Listczynu namakaczy w wolnym zakodzie. Prynja proba je 11:16 godzin na farę. Jutro my przeprosimy wszystkich wasadnych od 16 lecem na wolby wasadnego przedstawicielstwa. Wolic zmiedza so z kandydatów 3 osoby. Wolbne lokale jest otworzone 16:1 Pańczycach Kukowe na wikarii 8 do 12 godzin, a w Kroszczycach na farę 8 do 16 godzin. Od 16:30 so potem włosy ulicza. Podłożki za listu mycie iść do czwartka na farę otwrzać. Es war anders tukulu nie w służbie. 6:01 zemrze w Starobecija 90 lat Ingeborg Majerowa, rodzona Fryczec z Worklec. Zromadny różoc je jutce pondzielu dwiemaj, w Ciwoni kowanie requiem przyzamknął so 15 godzin, śpiewa so z Wosadnika. 8:01 zemrze w Starobejena 90 lat Benno Heduszka z Horków. Bardzo pusto wieczora za niego je jutce pondzielu 17 do 19 godzin, rozżonowanie a requiem z tej sredu 16 godzin. Śpiewa so z Wosadnika. Kowanie popelnicy je pozdźišo. Knesny daj zemrety maj wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje o Bożym pokoju. Jeszcze przelat Bożym mszu. Pondzielu rano we 7 za żywych a zemretych sobie Rostec. Utro rano we 7 za żywych a zemretych sobie Kmieczec.
Sredu šulske kemše za zemretoho Rudija Šotu a zemretych svojbnych. Piatk wieczorem za zemretoho Jurija Vaurika a zemretoho staršiju z Nuknice. Sobotu wieczorem za zemretoho Jurija Koklu a Mariu Strausovu, kajž tež zemretych přivuznych ze Smečkec. Dżens za tydzień 16.1 rano we 7 za żywych a zemretych sobie Kiszkec z Horku, dopona za Wasadu. Na pojednačích za zemretoho křesťana Šotu z Lena k prednolitnemu opomnieniu. Dvěmaj potom nyšpo. Vom všetkým za pačbu, za zhromadne páčo, přeju vám žonovanú vodčas svätú nedelu, prošme Boha o jeho žonovanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicze pokoju.